yisem n l'association n tlawin n Felden, ad d-nini akk tameɣra tamerbuḥt, akk i tlawin n ddunit, en général, i tlawin n Leqbayel, akk i anda ma llant, i tlawin n Felden en particulier. Ad d-nini tameɣra taseɛdit tamerbuḥt, ncallah d tin aɣ-d-yawin lehna d rrbeḥ, ay yeẓẓun lxir deg wulawen, lehna d talwit, ad d-yawin tiddukla d lxir, ay yeẓẓun tayri deg wulawen akk lɛibad, ad nettemsemmaḥ deg way gar-aneɣ, ad neddukulewt, i wakken ad nessiweḍ tadukli-agi ar igenni. Akka, tanemmirt. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akkit. Lɛid d tamerbuḥt n tlawin. Ncallah d tameɣra i f ara nerbeḥ. U déjà atan nerbeḥ fell-as, atan tewwi-d aṭas n lgerra. U tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akken ma tellam. Azul fell-am, a Massa. Am d-iniɣ mreḥba yes-m ɣer taddart-nneɣ. Awal ɣur-m. Azul, azul fell-awen. Ṣaḥit mliḥ imi i tqeblem leɛraḍa-nneɣ ɣer ɣur-wen. Dagi d Madame Ḥamiṭuc, Mademoiselle Ɛiruc. Xeddmeɣ les gâteaux. Tanemmirt-im, mreḥba yes-m ɣer taddart-nneɣ. Azul fell-am, a Massa. Azul, mreḥba yes-wen akkit. Ɛeslama-nwen akk ar dagi. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭi ṣṣeḥḥa i l'association n Felden i ɣ-d-issawlen ad nexdem akka l'exposition. Nekkini Madame Ɛiruc, Mademoiselle Binaǧɛud n taddart Tefrit. Tanemmirt-im, mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Afud iǧehden aṭas. Azul fell-akent a Nna Nwara, akked yelli. Azul ya Ɛziz, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awal ɣur-kent. Ay, yes-wen, mreḥba yes-wen akk mi ɣ-d-ɣram. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mreḥba yes-wen. Ad neqbel s leɛraḍ-agi ɣ-d-ɛerḍem akkagi. D acu i txedmemt ass-agi i tmeɣra-agi-nni? Nxedm-it-id, kulci yella. Ibar kulci yella. Tanemmirt. Kulci yella, yella lgaṭu traditionnel, yella pâtisserie, yella kullec. Kulci yella. Tanemmirt-nkent, afud iǧehden aṭas, aṭas. Azul a Nna Racida, awal ɣur-m. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart n Felden. Ass-agi nusa-d d lɛid n tmeṭṭut. Ncallah d lɛid tamerbuḥt akk, ad rebḥent akk fell-as. Nusa-d ad nparticipi lgaṭu-agi. Akka. Azul fell-am, mreḥba yes-m ɣer taddart-nneɣ. Ɛeslama-nwen ula kenwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d aɣ-d-tɛerḍem. Ma ulac fell-as, ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d deg taddart n Yeɣrem. Isem-iw Mɛeddawi Werdiya, Madame Ɛebbas. Xeddmeɣ lgaṭu traditionnel. Am d-iniɣ tanemmirt-im ɣef lgaṭu-agi icebḥen akka aṭas, aṭas. Am d-iniɣ afud iǧehden. Azul fell-awen. Tagi d timlilit i d-thegga tdukli tadelsant n tlawin n taddart n Felden. Usiɣ-d ar taddart-iw i wakken-nni ad kkiɣ deg temlilit-agi s kra n telwiḥin neɣ tfelwin i xedmeɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ad uɣaleɣ ar weltma Naṣira, ad m-d-fkeɣ asteqsi ɣef temlilit-agi, awal ɣur-m. Ad wen-d-iniɣ tazwara lxir fell-awen akkit. D ayen i yessefraḥen aṭas, aṭas ass-agi, mi i d-nerza ar dagi taddart-nneɣ. D ayen wa sen-tini ɛṭit ṣṣaḥa mliḥ, mliḥ i tdukli-agi n lxalat i d-iheggan ahil-agi i lmend n lɛid n tmeṭṭut. Wa sen-d ad farṣeɣ tagnit, ad s-t-id-iniɣ lɛid tamerbuḥt. D ayen ara t-id-ittafen, ncallah, kul seggas s ṣṣeḥḥa d lehna. Wwiɣ-d am lɛada kan, ayen i s-nettparticipiɣ, ma le tissage traditionnel, d lḥaǧa n leɛwayed-nneɣ, d ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Neṭṭef-it i wakken ur yettruḥ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad m-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, mi ara d-naf tilemẓit tẓeṭṭa aẓeṭṭa, d talaba n sser. Ncallah d ayen ara ikemmlen ar zdat. Tanemmirt. Ad d-iniɣ annect-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, ssawḍeɣ ahat wanda wwḍeɣ, grâce à lxalat n taddart n Felden, i wara ad d-iniɣ tid yemmuten ad tent-irḥem Rebbi, ma d tid iɛacen i yeddren, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, slemdent-iyi, kemmlent-iyi i wayen i yessneɣ, i wayen i ḥefḍeɣ, i wakken i leḥqeɣ ar wanda i leḥqeɣ ass-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im, ncallah ad nettidir dima di lbaraka-nni-nsent. Ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akkit. Tanemmirt. Azul fell-am a Massa, merḥba yes-m ɣer taddart-nneɣ. Awal ɣur-m. Yesselm Rebbi. Nekk usiɣ-d deg Iwezlagen. Asmi ẓriɣ tettheggim tameɣra i tmeṭṭut, lǧiha-agi, deg leɛmer tɛeddaɣ-d uma d abrid, usiɣ-d, tsemma, luɛaɣ-asen-d, reḥben yes-i, atan usiɣ-d, xeddmeɣ abrudi ufus. Akka. Abrudi ufus, s lperlaj, abrudi ufus, akka. Nesɛedday lweqt en même temps bac yiwen ur iɛeggi ara deg la vie-nni n kul ass, n kul ass, asewwi, nettoyage, akka, asizdeg n uxxam, ttrebga n lwacul, akkit ncunji cwiṭ. Akka, bac lɛebd ad yesteɛfu ciṭuḥ. Akken i, tsemma s leḥwayeǧ-agi i s-nesteɛfay, akka. Kan ufiɣ tiqcicin ad ḥefḍent. Parce que llant, ma ntabaɛ kan deffir les bureaux, deffir lxedma deg berra, akkit akka, les traditions ad ruḥent, ixeddim ufus ad iruḥ. Timerrit, neɣ amek i s-qqaren, tourisme, d wayi d lmakla-ines, akken i qqaren akkenni. D wayi i s-ixeddem medden tourisme, ayen yettwaxdamen s ufus akkit. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, d ayen igerrzen aṭas, aṭas, ad m-d-nini, ncallah tikli ɣer zdat. Ataya, acu nxeddem. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wayi d lqeḍɛa kan, ad ifilmi, ad ifilmi kan akked. Wayi lḥaǧa, akka, xaṭi. Akka, akka i d udem-is. Akka i d udem-is. Ttwaxdamen surtout les bureaux, anida nsers un truc berbère sufella. Aya. Ad nuɣal ar tlawin n taddart-nneɣ i yettxiḍin annect-agi akkit. Ɣur-m awal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusam dagi ɣer ɣur-neɣ ɣer Felden. Nekkini d yiwet n txeggaḍin dagi n taddart n Felden. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dik zemreɣ ad d-iniɣ. Tigi akk d tiqendyar, tigi akk din i xaḍeɣ nekkini. Lhat nezzeh, am d-nini afud iǧehden, tikli ɣer zdat, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ula d kunwi, mi d-tusam ar ɣur-neɣ. Ncallah. Ṣṣeḥḥa. Ad uɣaleɣ ɣur-m a Lwiza. Azul fell-am. Azul, lɛeslama-nwen akkit, i wigi d-yusan ar dagi. Lɛeslama-nsen akkit i tlawin, s-ttiniɣ mebruk lɛid-nsent akk i tlawin n taddart n Felden, tlawin akkit n tudrin akkit, teqbayliyin akkit. Lɛeslama-nwen akk ar dagi. Ncallah ad nesɛeddi tiswiɛin igerrzen akk d yid-sen. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i tlawin, i tdukli n tlawin n Felden, i ɣ-d-ixemmen akk annect-agi n ikat. Akka, d ayen yelhan nezzeh, ma tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ cwiya ɣef leqdic-agi-inem. Bon, leqdic-agi-inu, ttxiḍiɣ dagi deg taddart n Felden, acḥal aya, aṭas aya. Xeddmeɣ kabyle, xeddmeɣ les robes kabyles, i temɣarin, i teqcicin, i tlawin. Xeddmeɣ ɛla ḥsab les commandes, i teslatin. Ass-agi nusa-d newwi-d cwiṭ n leqdic, neqdec dagi, cwiṭ n lexyaḍ i nesɛa, neqdec dagi s-yes. Ad ncebbeḥ taddart n Felden. Bien sûr, d ayen icebḥen aṭas, aṭas, am d-iniɣ, ncallah ad ternuḍ akter, ugar n wannect-agi, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-im. Saḥit, tanemmirt-im i kemm, saḥit. Ad uɣaleɣ ar Nna Ḥuriya. Azul fell-am a Nna Ḥuriya. Ɛeslama. Awal ɣur-m a Nna Ḥuriya. Ɛeslama. D acu awen-d-iniɣ? Ad ɣ-d-thedreḍ ɣef leqdic-agi-inem n wass-agi. Voilà, wwiɣ tibernyas, tigi nekk i tent-ixeddmen, aqeccabiyen d nekk i t-ixeddmen. Wigi, yella wayen ad d-aɣ d lbiɛ, yella wayen ad xedmen d lxedma. Win i d-idumundin kra xeddmeɣ-as, win i d-yennan sken-iyi-d, skanayeɣ-as. D ayen yelhan aṭas, aṭas. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ ɣef ubernus-agi-nni i txedmeḍ akka, a Nna Ḥuriya, yecbeḥ nezzeh. Wagi uẓeṭṭa ifeggagen. Après ṣeddreɣ-t s leḥwaci. Ma d aqeccabi-agi, daɣ d ssatin. Llan agad iẓeṭṭen d aẓeṭṭa, llan agad i d-yettaɣen ssatin, ttxiḍiɣ-ten. Ttṣeddireɣ tibernyas, xeddmeɣ iqeccabiyen, xeddmeɣ imecṭuḥen. Win i d-yennan kra, ad s-t-xedmeɣ. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Ḥuriya, d ayen icebḥen aṭas, aṭas, ula ɣas abernus n ccbaḥa. I d-ǧǧan lejdud, ur nezmir ara ad s-nṭixxer, toujours yettili d souvenir, ama d taggara, amezwaru, i uneggaru, aneggaru kan akken. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ḥuriya. Merra, ih, d ṣṣeḥ. Ad d-iniɣ, nettmenni-am tazmert, ad tkemmleḍ, ncallah, ugar n wannect-agi. Ncallah, ih, ncallah. Azul fell-am, a yelli-s n taddart-nneɣ, ɣur-m awal, ad ɣ-d-thedreḍ ɣef leqdic-agi akkit. Ɛeslama-nwen, axir fell-awen. Ad s-iniɣ i tlawin ṣṣeḥḥa lɛid-nkent akkit. Nekki d taxeggaḍt n dagi n Felden, mi zewǧeɣ ar Iɣil Naṣer, sɛiɣ l'atelier deg Zumbayen. Wwiɣ-d tali Rebbi yellan. D ayen yelhan aṭas, aṭas. Tettekkiḍ daɣen di temzizelt-nneɣ? Ah, ttekkiɣ. Timzizelt n tqendurt? N Majida. Asefru, semmaɣ-as Taqbaylit-iw ur teɛwij. Suɛfeɣ tawaɣit, ddiɣ-as di lebɣi. Laṣel acḥal yettru, taqbaylit-iw. Tezga tezreɛ talwit, tesɛa tamuɣli. Tesɛa tamuɣli, ass-a ad as-necfu taqbaylit-iw. Leɛqel ay awal, ur ttuɣal d amcum. Afhem yid-k aẓar, taqbaylit-iw. Ur tkennu, tesɛa azal, tidet ur tettnuddum, ɣer Sidi Rebbi tufrar, taqbaylit-iw. Tayri-s d tin yezdin, tessen kan lewqam, teṭṭef afus i tissas, taqbaylit-iw. A tafat ur nettnus, tadukli-m d tilelli, ass-a yuli leqder-im, taqbaylit-iw. Tanemmirt-nwen. Yamina, ad d-iniɣ azul fell-am a Yamina. Azul. Nefreḥ aṭas, aṭas imi telliḍ gar-aneɣ. Ad ken-iɛuzz Rebbi. D acu ara d-tiniḍ deg temlilit-agi, deg tejmilt-agi mi nerra akka deg taddart n Felden? Rriɣ-asen ula nekk tajmilt aṭas, aṭas. Aṭas i ɛaceɣ ɣur-sen. D at Felden i yi-irefden. D at Felden i yi-d-ittbanen. Almi meqqrit warraw-iw. Tura lḥemdullah Rebbi, ad sen-ibarek Rebbi. I taddart Felden, iqef-itt alma d lqaɛ-is. Merra, ur ǧǧiɣ yiwen. Ḥaca win i yi-iḥeqren. Xaṭi a Yamina lebɛid. Gneɣ akk uxxam-nsen, xedmeɣ-asen akk timeɣriwin, ččiɣ akk lqut-nsen, qqimeɣ akk uxxam-nsen, s teɣzi n leɛmer-nsen, nutni ɛuzzen-iyi, nekk ɛuzzeɣ-ten. Ar ass-a d arraw-iw, d ayetma ar ass-a. Azekka Felden, ulac wi t-yifen deg ddunit. Asmi kumaṣiɣ lxir-agi, asmi kumaṣiɣ rrbeḥ ubendayer, kumaṣiɣ s tḍellaɛt uberbuc. Mi ggriɣ di lmeḥna, ggriɣ di kulci. Iwelleh-iyi Rebbi ar wagi, leɛmer-iw i t-rfideɣ. Imar-nni yefka-yi-t-id Rebbi ar uqerruy. Lḥemdullah. Ihenni kan, refdeɣ-t, ruḥeɣ kkateɣ. Wa yefka-yi-d taḍellaɛt ibawen, wa yefka-yi-d taḍellaɛt tberbuct, wa yefka-yi-d taḍellaɛt n wuren, wa yal yiwen ɛawnen-iyi, ɛawnen-iyi. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Asmi i kumaṣiɣ ttruḥuɣ ɣef tudrin, Si Muḥend Ṭaybi i ixedmen akka. Akka. Si Muḥend Ṭaybi i yesfelten i yisurdiyen bac ay ttelḥaqen medden isurdiyen. Wteɣ, iceggeɛ-iyi-d, wteɣ. Si Muḥend Ṭaybi ameqqran, mačči d amecṭuḥ. Yenna-d ad tewteḍ, ruḥeɣ, iceggeɛ-iyi-d tameddit n wass, ruḥeɣ. Wteɣ almi yuli wass. Mi d-kkreɣ ad d-ruḥeɣ, yendef imzuyar-nni. Yenna-yas merra d lḥeqq merra. Yenna-yas nekk i tt-id-igwin. Leḥqen-iyi-d merra. Yenna-d teẓriḍ. Yenna-d ad tewteḍ s isurdiyen, meɛna ur ttɛdal ara. Yenna-d yella win yesɛan, yella win ur nesɛi ara. Yella win imi zemren, yella win ur nezmir ara. D awal a Yamina, akka. Akka a Nna Ṛqiya, awal-im s wazal-is, nefṛeḥ aṭas, aṭas imi telliḍ akka s tezmert-im. Ddeqs-it kan daya. Ad ɣ-tedɛuḍ s lxir i tdukli-agi n tlawin n taddart-agi? Am yergazen am tlawin. Ncallah, a tilawin ay irgazen, ad yernu Rebbi deg lɛun-nsen, ad sen-ifk Rebbi cciɛa lhiba, ama d kunemti, ama d atmaten-nneɣ irgazen. Amin a Nna Ṛqiya. Ncallah ad nɛic di lbaraka. Akk deg lgirra. Nhurb akk. Akka. Ncallah ad nawi akk lbaraka. Ncallah. Ad awin akk Irgazen, tilawin, ayen i yesɛan dderya, ad tt-iḥrez Ṛebbi. Ncallah, amin, amin. Ad issufeɣ Ṛebbi leɛtab ar tafat. Ad ikkes Ṛebbi, ad ineɣ Ṛebbi aɛdaw. Ad taɣeḍ leqder. Ad isbedd tin useɛdi. Ncallah, ncallah. Nessaram-am teɣzi n leɛmer, tezmert, ncallah. Tura nekkni d axsan-nneɣ kan. Xaṭi, ncallah ad tili lbaraka, a Nna Ṛqiya. Am d-nini tanemmirt-im aṭas, aṭas, imi d-truḥeḍ akka ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen akk, s lehna-nwen, imi ken-ẓriɣ, imi d-wwḍeɣ ẓriɣ-ken, ddreɣ akka ẓriɣ taddart-iw, ẓriɣ akk atmaten-iw, i d-ssekreɣ arraw-iw. Ula d nekkni nefṛeḥ nezzeh imi telliḍ gar-aneɣ. Taddart-iw i d-ssekreɣ arraw-iw, ur sen-tettuɣ ara tajmilt i taddart-iw taɛzizt. Bien sûr, ad d-nini tajmilt-im ula d kemmi tameqqrant, tajmilt tameqqrant akk i temɣarin n taddart-agi. Akk, akk. Nḥureb akk, nedda akk, nexdem akk, negga akk, nḥureb lgirra. Akka, a Nna Ṛqiya. Nɛus. Akka. Neqḍa-d i lmusblin. Akka. Nexdem ayen. Akka. Lḥemdullah, lḥemdullah tura. Neffeɣ ɣer tafat. Nrbeḥ, neɛteb, mmuten yergazen-nneɣ, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Ǧǧan-aɣ-d cciɛa, lmuǧahdin, ḥerren tamurt. Ssufɣen aɛdaw n lmut. Akka, a Nna Ṛqiya, lḥemdullah, ya Ṛebbi, i ɣ-d-teggra tlelli, ncallah u mazal. Akka i yella lḥal. Akka, ncallah, u mazal, ncallah ad d-tban tafat ugar. Ncallah, ad ig Ṛebbi akkagi i yineggura. Ncallah, a Nna Ṛqiya. Ad sen-ig Ṛebbi am tmezwarut, ncallah.